Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче 18-мӗш балет фестивалӗ уҫӑлать. Яланхиллех премьерӑсемпе палӑрӗ вӑл. Шупашкар сцени ҫине тӗнчери паллӑ артистсем тухӗҫ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗсенче куракансене пин те пӗр каҫ премьерӑпа савӑнтарӗҫ. Ҫак балет пирӗн театрта чи пӗрремӗш спектакльсенчен пӗри пулнӑ. Халӗ ӑна ҫӗнӗ сывлӑш кӗртесшӗн. Кивӗ балетран ячӗ ҫеҫ юлать теҫҫӗ режиссерсемпе актерсем. Программи вара пач урӑхла. Унта хальхи вӑхӑтри сӑнсемпе пулӑмсем пулӗҫ. Спектакле Питӗр балетмейстерӗ Давид Авдыш лартӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне 18-мӗш фестиваль хашакӗнче паллӑ та сумлӑ постановкӑсем килӗҫ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкар хулинче пурӑнакансемпе хӑнисем Мари театрӗ лартнӑ «Корсар» хайлава курма пултарӗҫ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче «Акӑшсен кӳлли» пулӗ. Унта Мускаври актерсем ташлаҫҫӗ. Гала-концерта Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври балет искусствин паллӑ ӑстисем килӗҫ. Эстонирен, Америкӑран килме кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне пӗтӗм тӗнчипе паллӑ Борис Эйфман театр, Питӗрти Мариинка тата Пермьри актерсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Оксана Замятина, Евгений Анисимов.